Olulusasazo ngqo lweendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo eziphambili ngale mini nje. Today is not an easy day. It is a day filled with heavy hearts because a 4-year-old was taken by the hands of our father. Ungcwatyiwe umntwana ominyaka emine ubudala nosweleke kungxwelerheka emva kokuxhatshazwa ngokwesondo nokubetha ekutyholwa ukuba kwenziwe nguyise. At night, I get agitated and I miss her so much. I really the pain. Ukuxheleka komzali kube ngundoqo namhlanje kwinkqubo yokuyiswa kwesigwebo kwityala likaphethe Simawo ofunyaniswe netyala lokudlwengulwa agebenge uAmantle Samane. Mandizibulisele kuNimzontsundu singolondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wanamhlanje singalibasanga masingene emxholweni. Inikwe inkonzo ezukileyo intwazana neminyaka emine ubudala kwiziko iMataman Civic Centre Eldorado Park eRhawutini. Le ntwazana isweleke emva kokonzakala emva kokuba iye yaxhatshazwa yadlwengula kutyholwa uyise. Ukubulawa kwakhe kuvuselele umsindo kwanezimemelelo sokuba iqiniswe imigqaliselo yokukhuselwa lwabantwana. Uyise nonina basikhalele isicelo sabo sebheyile kwinkundla kamantyi yasePretoria eSoweto izolo. Inkonzo engaqhelekanga yomngcwabo wosana olusweleke ngentlungu engenambaliso kutyholwa kwa ezandleni zomntu ebekumele kuba ongokuqala nokugqibela ukumkhusela uyise. Abazili bebenyembezana, izithethi zixhelekile emphefumlweni zigcwale kwabuhlungu. Today is not an easy day. It is a day filled with heavy hearts because a 4-year-old was taken by the hands of our father. Some of us sit here with heavy hearts, with so many questions that we may never fully understand, and with pain that words can never truly heal. Umakazi walemveku ingasekhoyo uthi unina womntwana makangabethelelwa emnqamlezweni axulutywe ngamatye ngobundladiya bukayise athi besekulithuba elide exhaphaza kwaye encuthekisa usapho lwakhe esithi kwanele. And the entire Eldorado Park, I understand the pain. I know what we're going through, but stop crucifying the mother. She's just a mother. Stop doing that. Stop it. She is a mother. It can happen to any of us here, not knowing that the uncle, the father, the whoever is busy molesting their child. Stop it. You know, yesterday in court, I burst out because people was talking very bad about her. Lixesha lokuba ubundlobongela ngakubantwana nabasetyhini luphakanyelwe kwaye luliwe ngamadoda. We are supposed to be the protectors and the providers of our families. Are we doing that? We are not. Kanti ke usomlomo webhunga lesixeko saseRhawutini unkosikazi Margaret Arnold naye obezimasele enkonzo yomngcwabo uthi abazali banoxanduva lokukhusela abantwana bangabaxhaphazi. Uthi kwaluxanduva lwabahlali ukuba bangathuli basonge izandla xa imeko zempatho gadalala zisenzeka kumakhaya. Ubebhala kwindaba ze-SABC ndinguNdimphiwe Gift Nongqotho ndiseRhawutini. Sixolise ngelo nqaku umngcwabo wenzeke eProtea hayi ePretoria njengokuba besitshilo. Sihlabele mgama. Indoda eyadlwengula intwazana eneminyaka esithandathu ubudala uAmantle Samane ivele kwinkundla ephakamileyo yaseRhawutini ukugwetywa ngamatyala afunyaniswe nawo ngolwesihlanu weveki ephelileyo. Uphethe Simawo oneminyaka engama-25 waseMozambique ufunyaniswe namatyala amane: ukudlwengula, ukuqweqwedisa, ukubulala, ukwephula umgaqo-nkqubo wokungena kweli.
Inkulu baphathiswa yaKwaZulu Natal kunye neziphathamandla zenkonzo yesipolisa zibambe intlanganiso nabasebenzi bezempilo kwilokishi yaseMlazi kumandla eTheku. Le ntlanganiso ijoliswe kwingxubakaxaka yokuxhonyiswa olumandla kule ngingqi. Abasebenzi beekliniki baphila ngoloyiko ngenxa yokwanda kolwaphulo-mthetho. Intatheli yethu uSiphiwe Makhanya ungamehlo neendlebe zethu kule ntlanganiso. Sibonge kakhulu bese sibingelela umbukelo wendaba ngalesi sikhathi. Impela ilokishi laseMlazi libalwa ke nezinye izindawo lapha eNingizimu Afrika esikhungethwe inkinga yobugebengu esingathi obubucayi. Njengamanje samukele uMnumzana uSibusiso Mazibuko ongusihlalo uphiko lokuphepha lapha emphakathini eMlazi. Mnumzana Mazibuko, sikubingelele sikwamukele endabeni, sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Le nkinga yobugebengu eMlazi inkulu kangakanani nokuthi njenge CPF nithi inqotshwa kanjani lenkinga? Kinibingelele babukeli emakhaya. Le nkinga inkulu ngalendlela ukuthi kukhona isikhathi nje mase ngikhumbula kahle ama ambulance noma abasebenzi bawezempilo bagcina bengasangena eMlazi noma befanele bangene baphelezele ngoba bengena njalo bengena imoto ingasekho sibephuciwe. Kukhona ukuthi inkinga esiyaziyo futhi imoto zakamasipala ezenza ama-services eMlazi yangena ba-hijack nje njalo ngosuku. Njalo usuku khona imoto ihamba kwenzeka konke lokho emini. Enye inkinga sibhekene nayo futhi idakamizwa. Kwezinye indawo nje njengaka-Asia kukhona abadubulana kubanga indaba zeyidakamizwa kwafa babili. Omunye wabalekela esibhedlela eklinikhi eduze. Inkulu inkinga sibhekene nayo. Baphinde futhi basebenzise izikole indawo lapho beqala khona izidleke sokuthi badayisa idakamizwa. Lokho kubi ngoba kulimaza izingane zethu. Ngoba izingane zethu mase ziyimkhuqa idakamizwa zigcina sezenza izinto ezimbi, seyintshontshe emakhaya, amaketela yini. Begcina seyinesinyama seyibizwa ngamagama amabi ukuthi ibizwa ngamapara. Ngaleyo ndlela siyacela umphakathi waseMlazi ukuthi uhlanganyele nathi kuleli khwelelo kulelo bugebengu uMlazi wonke. Sinaphi lapha estation sinawo ama station ohlala elindele uBrigadier Nkabinde ukuthi nombani oza le information ezwakalayo uyayithatha ayisebenza ayiphili kanjalo. So siyacela ukuthi umphakathi uthembe manje itrache ekhona neighborhood watch o CPF ama patrollers bonke labo bantu sibambane nabo silwe nobugebengu eMlazi ukuze kube ilokishi elinye eliphephile eligcina lifana nomhlanga. Uyabona. Siyabonga kakhulu Mnumzane ke uSibusiso Mazibuko lo ongusihlalo wophiko lokuphepha lapha eMlazi iCPF. Sibambe ngazo zibini kwintatheli yethu Simphiwe Makhanya. Usekela mongameli welu Mnumzana Paul Mashatile ugalelekile kwibhodwe laseNyandeni elibode eMpuma Koloni olutyelelo lokuvula iqonga lokuba urhulumente namanye amaqumrhu asebenzisane ukukhawulelana neengxaki ezikhoyo kwinkqubo yokuhanjiswa kwenkonzo kule ngingqi. Kuza kushukuxwa namaphulo-tyalo-mali kwiinzame zokukhulisa uqoqosho lwalo mmandla. Intatheli ye-SABC uFundiswa Mhlekude ungamehlo neendlebe zethu apho. Silapha kwibhodwe laseNyandeni apho usekela mongameli uPaul Mashatile athe waqhuba undwendwelo apha azawuthi adibane nekumkani yalapha eMampondweni njengenxalenye yondwendwelo lakhe apha kweli bhodwe laseNyandeni phantsi komxholo othi iinkosi zemveli zibambisene kuphuhliso kwakunye nokumanyanisa eluntwini. Kodwa ngoku sizawuthi sithethe nomphathiswa wesebe lemicimbi yemihlaba uMnumzana uMzwanele Nyonzo ozawuthi asixelele ke yena ngeyakhe okanye sakhe isicwangciso sokuba baplena ukwenza njani na ukuqinisekisa ukuba iinkonzo ziyaya eluntwini. Mr Nyonzo, siyabulela ngexesha lakho. Abahlali make sicela sithethe ngalento ukugqibela kwakho ukuba lapha besithetha ngomba wokuhlaliswa kwabantu kulaa ndawo ababebechatshazelwe zizikhukhula. Ithini imeko? Sisalinde impendulo kwinkosi yalaa ndawo. Sifumene impendulo ethi abantu bayavuma. Savuya saphinda sayifumana impendulo ethi aba bantu bathi bavumile khange baconsulte abona abantu bomhlaba. Sathi ke mabaya ndifumene ivoice note ethi barhalela udibana nami uqobo ndikulungele ukuya kubo. So xa kunjalo xa sidibene sakuyilungisa loo nto.
Ulimo mnumzana uNyonzo yeyona nanto abantu balapha ezilalini abaxhomekeke kuyo ubukhulu becala, but baphinde ke ngokubekho ingxaki yomhlaba. Awuyongxaki kakhulu ngoba ukhona umhlaba oleleyo. Ningathini nina ke ngoku ukukhuthaza abantu ukuba basebenzise umhlaba ukuze kukhule uqoqosho ingakumbi olwasemaphandleni? Yabona, ulimo i-agriculture, and i-agriculture ayindima uminister wayo, kodwa mna ndiphethe umhlaba kunye nophuhliso lwamaphandle. Now awukwazi ukuyohlula i-rural development no-agriculture ncam ezilalini. So yiyo le nto silapha namhlanje kufanele ukuthi sijonge uba sincedisa njani, one, uqinisekisa ukuba ezi ndawo la masimi abantu babe nawo ahleli nje abiwa njani kwenze into bakwazi balimeke. Sinamkele kwakhona usekela mphathiso wezamanzi nogutyulo umnumzana Selosio Xolo uthi baza kongeza amatyalo lwaphulo mthetho ngakumasipala wesithini saseNgaka Modiri Molema eMntla Ntshona ngokungcolisa iseko zamanzi. Ukuthethe oku emva kokuba ityelele iziko lococo lwamanzi kumlambo waseMoloko eMahikeng. Ibilutyelelo lokuphonononga indlela elisebenza ngayo isebe lococo lamanzi eMahikeng kujonga nongcoliseko lwamanzi. Usekela mphathiswa wezamanzi nogutyulo umnumzana Silo Sitlolo ubonakele edikwe yokosa xa ebona ukuba iziko lococo lamanzi lichithile indle kumlambo waseMolopo. We have already opened the criminal case. Is it on the Mabatu Wastewater Treatment Works? Because outside of this Mahikeng Wastewater Treatment Works, Mabatu is completely non-functional. It is not operating at all. So it means their discharge is of raw sewage that is untreated. Here 2 days ago, the aeration started working, which means that it is able to deal with the issue of the nutrients. But the reality is the point of discharge, as you can see behind me, is raw sewage still. That is not, we could say it's partially treated, but I mean, it doesn't really matter. Umnumzana Sitlolo uthi bamaxhaphethu belungisa umthetho lawula ukusetyenziswa nokugcina amanzi ngenjongo zokuba athathe uxanduva amagosa aphezulu komasipala ngeendleko zokungcoliswa kwamanzi kuquka nosodolophu. We are introducing personal liability costs to the mayor, to the MM and technical directors or directors in the municipality. Because at this point in time, when you take a municipality to court and the High Court finds them guilty, to say, no, you must pay a fine of 150 million and you are given 60 days to submit corrective action plans. The reality is that that money is borne out of the rates that are being paid by municipalities or the equitable share. Kusenjalo umasipala eNgaka Modiri uvumile ukuba ufumana ubunzima ukugcina nokulungisa iziseko zamanzi nezogutyulo lwelindle. If you check as the entire municipality, the entire district's infrastructure is old, some 50 years, the lifespan has passed, and then we really need funding to deal with our old infrastructure. Ukanti isebe lezamanzi nogutyulo lithi liza kufumana indlela yokuncedisa lo masipala kwimingeni yezamanzi nogutyulo. Nanjengoko eli libhiyozela inyanga yamanina sibamba incoko namanina enza umahluko kwimpilo zabantu kweli loMzantsi Afrika. Namhlanje ke sikhema ke sikhwebe uQhamisa Thengile oyingqonyela kazwelonke yekomishoni yoqoqosho kwiilokishi i-Township Economic Commission of South Africa kwingqungquthela yoshishino ye-G20. uQhamisa noyinzalelwane yaseMpuma Koloni ukwasebenzela ukuphakamisa amagqiyazana kushishino nemfundo. Qhamisa, masikwamkele sibulele nangexesha lakho. Manbulise my lady, thank you for the time. Sibulele nale opportunity yoba sizoncokola kunye no-SABC. Masela ukhawuleza usixelele into ba umsebenzi wakho kule township economy okuyo ingaba yintoni kwaye nisebenzela ukufumana ntoni ekugqibeleni? All right, sibulise kakhulu nakwi-viewers at home. Siyi-Township Economic Commission senza izinto ezine. Number one, simele into yobana sitransforme i-township and rural economy ezomnotho kwiilokishi nakwiilali zethu kwicountry yonke yeSouth Africa iphela. Xa sithi ke siyatransforma sithetha ukuthi sifuna le economy isuke ekubeni ibe yi-economy esivivalistic. Amagama esiXhosa azawunqama kodwa ndizawumane ndizama usondela. Kulaa nto ithi kukho umama othile mhlawumbi uzithengisela ifishi phaa esitratweni nge-R10. Makangathi loo mama le R10 yokuqala yale fishi ibe kanti uxhomekeke kuyo urana ubomi bakhe
uzawuthenga ukutya isidlo sokuhlwa ngale 10 rand iyi-1. Now we are saying mayibe survivalistic, mayingabe survivalistic, but let them baze kwi-mainstream economy bakwazi ukukhulisa amashishini abo, ba-professionalize, bakwazi no-trainwa and all of that. So we transform, we develop them as well, because sibanika izakhono ngoba kungenzeka into yoba ngenxa yentswelangqesho ephezulu, izinga eliphezulu lentswelangqesho, mhlawumbi umntu ungene kwezoshishino engangenanga kube ifundele but engene kube efuna uphila. Sonke mos sidinga usurvive. Now we develop them through skills and our programs esinazo. Eyesithathu, we grow the economy. And because we need to invest and see Texas is ngaboqala to invest in this economy, because we are saying ukuze sikwazi utsala ezinye investors, sikwazi utsala urhulumente, mababone ukuthi siyi-Texas iqala ngalomsebenzi obasenzele investment. Okugqibela, we protect this economy ngoba siyayazi into bana ukuba kukho i-organization okanye i-business ekwi-township nakwi-rural economy, akufani noba kubekho a bigger, entity, survivor kule economy. There's a difference. One, you've got an actual township and rural entity vis-a-vis ezi businesses zinkulu sithenga kuzo rhoqo kwiilokishi zethu nakwiilali zethu. So umsebenzi wethu spans across ezo nto zine. Sifuna into yobana siphuhlise abantu ngoba abantu bayazama kwiilokishi nakwiilali zethu ngokwezomnotho. Abantu ke Qhamisa bathi mhlambe bafuna ukuqhagamshelana nani ngokufutshane singaphelelwanga lixesha, banifumana phi njengoba ningabantu abanceda abantu amashishini abangabasetyhini? All right, siyafumaneka kuwebsite yethu www.techsouthafrica.co.za, www.tecsouthafrica.co.za. kulapho uzofumana khona zonke iinkcukacha zethu kwakunye nezinto esizenzayo. Sinayo ne-Township and Rural Economy Dialogue ezayo nge-28 ka-August ezawuba iseMthatha, apho sithi oosomashishini aba-affectwe zii-floods badinga ukuncediswa to get back into business. So zonke ezo nto zikhona ke phaya on that website. Enkosi kakhulu. Sabulela. Ukusungula ishishini eliyimpumelelo kwimimandla yasemaphandleni kusengumngeni ngenxa yokunqongophala kweziseko zophuhliso kunye namathuba oqoqosho, kodwa abasetyhini basempangeni nakwiziphaluka basakholelwa ukuba le mingeni inokoyiswa ngokukhula kweLinzwa Foundation elijoliswe ekuxhobiseni abasetyhini ngolwazi. Ingqungquthela yabasetyhini eququzelelwa yiLinzwa Foundation idibanise abasetyhini phantsi kophahla olunye ngenjongo efanayo ukwabelana ngolwazi kunye nokukhuthazana. Nyaka wesibili lo wale project Women in Business Seminar siqale last year, esikubongayo ukuthi kulonyaka sibone ngathi iyakhula nebantu babe participateile bebaningi compared to abantu beparticipate last year. Nama sponsors athe uqhamuka abantu abakhombisa interest kwi program. Inhloso ke le program ukuthi sithatha abantu basemakhaya ikakhulukazi abesifazane abanama business idea nabanama business ukuthi bakwazi ukuthi bazopitcha ama business abo. Njengenxalenye yalenqubo, abathathi inxaxheba banikwe ithuba lokuveza izimvo zabo kwigqiza lejaji ngelwimi zabo zenkobe. Kwaye kuthe kwachongwa imidlalo egqwesileyo baze abasetyhini abaliqela bafumana iimbasa. Isemina yona ibeyinhle kakhulu, kodwa ke uma uyibheka ngenxa yama challenges esinawo la eKZN kubantu besifazane kakhulukazi noma la eMhlathuze eKhincetshwayo, ithathe isikhathi esincane kakhulu mangaba ewusuku olulodwa. Ingcono nje ukuze sikwazi ukuqeqesheka siyabantu besifazane ikakhulukazi laba basebancane basazoqhubeka kakhulu nempilo, bakwazi ukuthi bathole mhlambe 3 days okungenani noma ke yiviki ke. Icandelo lesibini lalomnyadala waminyaka le libonise ukukhula, nto leyo ekhuthaza abaququzeleli ukuba bandise inzame zabo zokongeza inani lamashishini aphethwe ngabasetyhini kulonyaka uzayo. Ziphelile mawethu ezelixesha, ezinkulu ziyabuya pha ngentsimbi yesixhenxe kwalapha ekhaya. Kamnandi mawethu.